morning. Good morning. Achį́į́ yaa, we're gonna go ahead and start our Sunday school lesson for today, May 5th. So let me find the scripture in the Navajo Bible, 2 Corinthians chapter 3, 1 through 18. 2 Corinthians chapter 3, 1 through 18. Díí Di'tse Bilik'áanik'é 3:11, 12. Although each section, as we make our way through, we'll read it in Navajo. Let's pray. Heavenly Father, Shtaa Shibóódnííhii, ilá di'ínt'ei, Father, thank you for this day. Father, I pray that you would challenge us, that your word would come alive to us, that it would challenge us, that it would confront us, Lord. Nihíshį́į́ yáheet'éego nitsíikees nt'ę́ę́. But Lord, today, let your word transform our lives. Nihe' nizaa nt'áaʼ níí nihe' iina' dibididóoyiiłgo ts'ídá sadiiłahgo ánáániit'éego kudóó ts'ídá nihikeet'oolii. For your praise, for your glory, and for your honor. Jesus, bizhit binahjit'áá hót'eedoolii. Amen. Amen. The lesson title is Reflecting the New Covenant. Ání dík'o iłghanáá deet'á, jo'éé diyin bił iłgha deet'á. Ání díígíí éidí hániʼ dii beents'á dinílíigo ni'iina' nanłt'it'oolii. Jo'éé ahót'áá, the lesson writer yí ahót'áá yei title íiyiilaa. Díí di'ínii dík'o iłgha deet'á níígíí bi'its'á didiliyéé nihił ndashigiizhdoolii. Reflecting the new covenant. The new covenant that God made through Jesus Christ. We should allow that, the glory of that new covenant through the blood of Jesus Christ. Éidí beenihits'á dadeezlíigo diyin bi'its'á didiliyéé nihikáazhii it'inígo naałdeedoolii. Jo'éé bina'niłtinjį́į́. It reads, 2 Corinthians chapter 1, starting at verse 1. Are we beginning to commend ourselves again? Or do we need, like some people, letters of recommendation to you or from you? You yourselves are our letter, written on our hearts, known and read by everyone, to show that you are a letter from Christ, the result of our ministry, written not with ink, but with the Spirit of the living God, not on tablets of stone, but on tablets of human hearts. Such confidence we have through Christ before God. Not that we are competent in ourselves to claim anything for ourselves, but our competence comes from God. He has made us competent as ministers of a new covenant, not of the letter, but of the Spirit. For the letter kills, but the Spirit gives life. Now, if the ministry that brought death, which was engraved in letters on stone, came with glory, so that the Israelites could not look steadily at the face of Moses because of its glory, transitory though it was, Will not the ministry of the Spirit be even more glorious? If the ministry that brought condemnation was glorious, how much more glorious is the ministry that brings righteousness? For what was glorious has no glory now in comparison with the surpassing glory. And if what was transitory came with glory, how much greater is the glory of that which lasts? Therefore, since we have such a hope, we are very bold. We are not like Moses, who would put a veil over his face to prevent the Israelites from seeing the end of what was passing away. But their minds were made dull. For to this day, the same veil remains when the old covenant is read. It has not been removed, because only in Christ is it taken away. Even to this day, when Moses is read, a veil covers their hearts. But whenever anyone turns to the Lord, the veil is taken away. Now the Lord is the Spirit, and where the Spirit of the Lord is, there is freedom. And we all, who with unveiled faces contemplate the Lord's glory, are being transformed into his image with ever-increasing glory, which comes from the Lord, who is the Spirit. First part, 1 through 3, understanding Paul's ministry again. T'áá nihí yá'át'éehgo édaa hane'ésh baa náádiit'ash da'yá'át'éehgo nihá hane'go nihich'į' náaltsoos. Ádoołníí łígíísh. Adá bídiniidlį́. Éí doodai náaltsoos ákót'éi áajį' nihits'ą́ą́ dóó, aajį' nihits'ą́ą́ dóó. Deezna'ísh ałdó' adá bídiniidlį́. T'áá nihí náaltsoos yá'át'éehgo nihá halne'ii danohłį́įgo shí índa Timothy nihijéí biyi' di bee ak'e'ishchį́įnii danohłį́. Áko éí ak'e'ishchį́níígíí dinét'áá ałtso dayółta'go biłbéé dahózin. Áko éí Christ bits'ą́ą́dę́ę́' hane'ii bee nihił hwiilne'íígíí danohłį́. Bee ak'e'ełchíhí éí doo bee ák'e da ashchį́įyi da. Ndí diyin God hinąąnii biníłch'i diyinii bee ák'e ashchį́. Tsé dilkǫǫhgo hasht'eelyaaígíí bikáa'gi doo bee ák'e da ashchį́įyi da. Ndí ajéí biyi'di bee bik'i da ashchį́. Paul yee'e Corinthgi diné yił halne'go da'osdłąąd. Áko éidí halne' da'yosdłąądígíí be'iina'ígíí łahgo ńdayiidlaago, jó éí diyin hayi' dinaalnishgo, níłch'i haz'ą́ądi diné łahgo ánayoohdlííł. Áko diyin bee hózínígo kót'éego hándaashnishgo áhałníí lá da'naaltsoozí shį́į́ nahá hanáádílnéeh dooleeł. And what was happening is they would have to have, some ministries would have to have a letter of recommendation in order to be accepted in the community. Éí kót'éego naaltsoos ndeejaago díí ńléédę́ę́' naaltsoos nahá ályaago éí binahji'go yee nihił ndahwiilne' jódaaníigo ła'ałyúgóó yitahgóó deíkáahgo ót'éego naaltsoos bá ádaalyaago deíkáah łindę́ę́'. Ndí Paul éí yá bee hózínígo haníi'gi halne' yił níyáago, éí halne' diyin bits'ą́ą́dę́ę́' halne' yá át'éehii khwadade'eziyii'go, bee hózínígo khwe'iina' ts'ídá łahgo ádaadzaago. Éí naa Paul íní, you don't need to write a letter for us. Or we don't have to have a letter authorizing us to come into your midst and to minister to you. Ha'á nihí halne' bił niit'ázhę́ę́' yee'e ąą'ídą́ą́' nihijéétł'ąąhdi níłch'i diyinii binahji'go láani nihijéétł'ąąhdi bee ák'e ashchį́ nahalingo bee hadanihi'dilyaago át'é. That's our letter, he's saying. Éí naaltsoos háha'dilyaa nahalingo, jó éí nihikáaji' yit'íní yee diyin naashnishígíí, nihiníkáádę́ę́' naashnishígíí, éí bee éí hózin jó hałnǫ́ǫ hach'įʼ iilaa. Doo éí yá nihits'ą́ą́dóó éí naaltsoos nahaaną́ą́ dadohgééł nihidishníiyi da. Ąą'ídą́ą́' nihi'iina' nihikáaji' daat'íní yee diyin ts'ídá t'áá bibeedzgii nihindaashnishgo nihijéétł'ąąhdi diyin bits'ą́ą́dę́ę́' naaltsoos ílyaa nahalingo bee hadadíínóht'eego át'é hałníí lá. Ákót'éego hayíłt'i this chapter. Díidí Paul bee hózínígo diyin bibeedzgii yee hándaazhnishgo, bee hándaazhnishgo hakáaji' daat'ínígo gwił'į́shjání ínayiidlaa. You know, I wonder, díí jį́įdi nihí ákót'éego díí diyin bee hózínígo nahánaalnishgo nihiłbę́ę́ dahózin. There's testimonies. Diyin bibeedzgii hót'éego łahgo ánashiidlaa jó dii'níigo nihikáaji', ónáásóó nihikáaji' ndiyit'íní yee. Ńléédę́ę́' ínit'ééh łahgo íidzaa. See, that's evidence that God is working in our midst. Díí kǫ́ǫ́dí oodla' bee da'ahííníita'go ahínéikahígíí nihiníi'gi láá Áá íshání yee diyin God bibee'dziid łahgo ánánihidlaago, łahgo sahdi ínit'éego, łahgo ánit'éego, ch'ínihikéego, éí bee íshání yee diyin áanii nihiníi ginaazłnishgo ts'í. Jó éí Paul ákóníigo, he's reminding the Corinthians. Nihe'ii na'áa yee łahgo ádzaa. Éí diyin bibee'adziid áhót'áo naałnish. Éí diyin bibee'adziid łahgo ána'oodlíí. Éí bee íshání yee. Doo'éí hááshį́į́ naałtsoos hadidíílį́ łe'oó, díidí áaniigo shiłnahasni'éeni éí yiisisdlaago láá, éí naa dí dinéédahałni'ígíí éí láá, shádeiisółts'ą́ą́ dooleih. Áá ídáá'ne'ii na' łahgo ádzaago, éí beego íshání yee ak'e'shchí nahalingo níłch'i diyinii naashnishígíí, ne'ii na' yii dinaashnishígíí, éidí bee k'e'shchí nahalingo naałtsoos hadilyaa nahalingo, jó éí beego éí hózin jó níí lá. Paul's ministry of the Spirit. Náás dooleih 4 through 6. Ákót'éego Christ binahjį' diyin God baadziinílí t'áá nihí ánit'éhígíí bee bíniil'á. Éí doo dii'níí da diyin God éí bee, diyin God éí bee bíniil'á. Éí bee ahadeet'á ániidíí baa éí baa dahodiilnihígíí bóhoneedząągo bíniil'ą́ągo nihá áyiilaa. Éí doo bee haz'ą́ąnii bee ak'ida'ashchį́įnii át'éé da. Ndí níłch'i diyinii yaa halne'ii. Háálá bee haz'ą́ąnii bee ak'e'ashchį́įnii doo bik'ehgo hool'inígíí biniinaa ó'oołdiił. Ndí níłch'i diyinii éí iiná yaa aayiilé, iiná aayiilé. That's through 6, right? Okay. Díidí ániidí iłhadeet'á dóó níléédé bee haz'ą́ąnii Ten Commandments éí éłtsé Israel néédiinilgo diyindéé'go Israel bidi'níigo diné néédiinilgo shidine'é danohłíí dooleih, shíí danohłíí dooleih yiłníigo yáhaidiilaago yee diná'á. Éí óolyé éłtsé iłhadeet'á. Jó éí éłtsé diyin bił iłhadeet'á éí díidí bik'ehgo dahinohnáá dooleih biłníigo bá bik'eh áhoolyaa. Ndí doo yíighah dasilį́į́ diné néédiinilé doo deidísingo doo bił danlį́įgo áábínízin níki ídáníiłgo diyin doo yik'ehdahół'įįh ít'éego diyin bálaa naanízin éí doo hazhóó yik'eh dikááhgo yaa yił nda'isíigo hoolzhiizh. Ts'ídá biiʼ níłkáago Jesus biye' diyin, God Jesus ábí biye' niheii níł'a'. Nihiníigi'd hádííyá. Diyin God bihoot'ááł bił haz'ą́ądi éí kót'éh níigo na'ntingo nihiníigi'd naasą́ą́ nikáa'id hádííyá. Ábí bidine'é yiníigi'd hádííyá. Yéeni t'óó dahajihj'oosłáa'go ghonáásóó dahajiisyį́. Ndi diyin éiyá. Ániidíí iłgha' didoot'ááł bik'eh ákhodoolnííł yiniyé Jesus ábí tsin niłnaazii káajį' dahdiiyá. Ts'ídá biniyéeni hólóogo diyin biníł'a'. Bidił jígo didoonahgo be'iina' baa doot'įįł, dił ígíí iłts'o baa doot'įįłgo. Like a sacrifice. Dibé nááhaaznįįʼ nahalį́go Jesus nihá nááhaaznįį'go éí áhił ní ániid ahanáádeet'áníígíí. N'léédę́ę́' éiyá Moses binahjį'go íłtsé iłgha' deet'á. Nááná Jesus biníkáágóó ne'éí éiyá ániidíígíí ahanáádeet'á. Shą́ą́' Jesus ha'íní bididooltsoł bitł'éé', the night that Jesus was going to be taken, he spent time with his disciples. Shą́ą́' áadi báá háneyiiztiki'go, "This is my body," níigo háneyiiztiki'go bił dajííyą́ą́'. Díí sits'íísį ít'éh níigo. Áádóó ch'il na'atł'o'ii bitoo' háyaanááyiiziigo díí shidił ániidígo, binahjį' ániidígo ahanáádeet'áanii ít'éh hałníigo díí bił dajoodlą́ą́'. You see, Jesus ushered in that new covenant. Jesus éí éiyá binahjį'go ániidígo iłhanáádeet'á, diyin bił iłhanáádeet'á. Éí yaahalni'. Éí yína'łtin. Jesus bidił deezna'ígíí binahjį'go ániidígo ahanáádeet'á. Diyin bił iłhanáádeet'á. Jó éí yína'łtin. Ání lá. Such confidence. No, where was he? 4 through 6, yeah. Such confidence we have through Christ before God. Not that we are competent in ourselves to claim anything for ourselves, but our competence comes from God. Díí diyin God bináyaagi díí ániidígo iłhanáádeet'áanii binahjį' na'ntingo ts'ídá bee íniit'éedóó ts'ídá doonahjį' nádoot'ááł ít'éego ts'ídá bikéé íniit'éego bee nanihiniitin. Ha'íí biniinaajó éí diyin God bibee itsyiilígíí bíniil'áago nihá yik'eh íhoolííł. Jó níigo Paul na'ntin. Éko dííjį́į́ dee łót'é áá kót'éego nihík'ad ooddlání niidlį́į́ niidiyin Jesus baa jíísí idliʼ shį́į́ baa ádiniit'áníígíí díí ánii dígwa'ha'aʼ deet'ełg'aʼ deet'áani joo'éí deel'į́. Éí yádiyin bibee'adziil bee hózínígo doonaakinlį́įgóó diyin bibee'adziil yinahjįʼ bídaaniil'ą́ągo hani'yáá át'éih biłniildeeh dííjį́. Paul ákójíní, we're not competent in any human level, human thinking or human ways, but yet God's power makes us competent, even though we're just human. Izhádíí bíla ashdlaa iit'andi niidlį́įdi diyin bibee'adziilígíí láá bíniil'ą́ągo nihá yik'é áhooliil. He has made us competent as ministers of the new covenant, not of the letter, but of the Spirit. Nihá nizhóó nóołt'éí ínil díí koneʼ Moses beeyílíá diyin ábí sé yeik'ina'zogo lééní yiníí góne'é yeik'e'ashchį́įgo yeehaidiilaago yeení'á. Á'éí bininaahtła't'óo hayǿ tsé biłdaashjaa. Yee biniinaa doo yik'edaał'íní biniinaa óó hayǿ ndabidiztseed. You see, nihá nizhóó nóo nihá ałt'éí ínil. Nilii dę́ę́ tse ałg'aʼ deet'ání éí yá anoonééł bídíít'igo hoolzhiizh. Ndí díí ánii dígwa'ha'aʼ deet'áníígíí éí yá iiná aayiilé jóníí lá. Níłch'i diyinii binahjį'go. He has made us competent as ministers of a new covenant, not of the letter, but of the Spirit. For the letter kills, but the Spirit gives life. Iłhaahni ínilgo, nilii dę́ę́ tse ałg'aʼ deet'ání kót'é jóníí lá. Ndí ánii dígwa'ha'aʼ deet'ání éí yá kót'é, and there's a contrast. Ił'ąą át'é. Iisjání íiyiilaa. Joo'éí yá níłch'i diyinii binahjįʼ láá nihiyiʼ dinaalnish dooleeł. Łahgo áná nihidoodlííł. Joo'éí kót'é a'inaalnish níłch'i diyinii. Éí deel'į́ jóníigo Paul yína'łtin. Let's move on, 7 through 11. The new covenant versus the old covenant, 7 through 11. Áko ałk'idą́ą́ʼ bee haz'áanii bik'ehgo aniné yee inaalnish yę́ę. Éí tsé bik'ih. Bik'ih na'ashk'aazhgo bik'e'ashchį́įnii bits'ą́ dóó bee haz'áanii ayóó át'éih bits'áʼ dinílíí. Deezt'i tsilį́ʼíígíí biniinaa azhá Moses binii bits'áʼ dinílídíígíí doo Gwazhǫ́ bits'á'di nílíí náádleeł da ndi Ízre'eł dine'é doodeyoodei ńóół'į́į́ʼ át'éeh da. Díí ákót'éego ałk'idááʼ bee haz'ą́ąni ayóó át'éih yee inaashnishgo jó akoh níłch'idi yinii t'áá aláhádi ayóó át'éih yee inaalnish. Háálá ałk'idááʼ bee haz'ą́ąni bee bee naatseedgo aníhwitaa. Ánihwiit'aa yę́ę inaalnishii éí ayóó át'éego jó akǫ́ǫ́ ts'ídá t'áá ákohgi é'ét'éih níłch'idi yinii yee inaalnishii éí t'áá yisíí aláahdi át'éego ayóó át'éih anáánát'é. Kwii ałdóʼ t'áá aanííni kónáánát'é. Łaʼ ayóó át'éih ats'á'di nílíí ńt'ééʼ yę́ę éik'a ánásdiidíígíí t'áá aláhádi át'éego ats'á'di nílídíígíí k'ad ákóne'é inaalnish. Ákohgo ayóó át'é ats'á'di nílíidíígíí ánásdiigo Ánásdiigo yee, ánásdiigo. Ats'á'di nílíí doobił yóó adahodoogą́ąłii éí ts'ídá aláahdi át'éego inaalnish. Ńléédééʼ ałtsé'ełg'aʼ deet'ání. Diyin yee ba'áłchí níníigo néediinilíígíí yee diní'ání dą́ą́'á. Diyin bił'ikhíńjiit'asgo Moses. Diyin bił'ikhíńjiit'asgo háyik'e'shchį́įgo hei diní'á. Áko its'á hodidilyéé ííshjánígo. Wonáásóó Moses biniijį' bee bits'á'di nílíigo diyin yił'ikhínéet'ash éí áádééʼ haanláhádáago doo bídaazhneel'ą́ą́go diyin bee its'á hodidilyéé doo bídaajíłdzilgo niiʼ bik'í íłtih dabajinį́įgo biniiʼ yik'í ná'áłtihgo óhót'éá haníigo ninádáago diyin bee its'á hodidilyéé ííshjáníyee'go ínaalniiłgo hei diní'á bee haz'ą́ąni. Ndi díí haazhíí nizah di náhálzhish gó doo diyin áháán ágóó, Moses éí doo diyin áháán ágóó yił hínéid ashgóogo bita' hodilzhish gó díí ats'á hodidiliyéehnyéeh haa náshdiigish ndë́ Moses. It would fade because he would not be in the presence of God. So that fading glory that came even with the presentation of the Ten Commandments, bee haz'áanii Moses bits'áádę́ę́'go bee Eliahgo yee diyin báheidiilaago diyin yił hínéid ashgo diyin ónáásóó diyin bee ats'á hodidiliyéeh kaaj'í it'ínígo hadine'é binááł'í kót'éego na'azhnish. Ndi bita' néí yołkááłgo, as days moved along, the glory of God would leave his countenance, his face. Éí k'adííjį́įdi éí yá ániidi hanáá'deit'áníígíí éí Jesus Christ bidiłígíí binahj'óó. Níłch'i diyinii ákót'éego yinaalnish éí yiníkáádę́ę́', diné yinaalnish éí yiníkáádę́ę́', diné ts'ídá łahgo ánáyoodlííł. Ts'ídá ó'oliyéego yinaalnish. And he's comparing, this glory would fade. This one doesn't. Díí kojígo ániidígo hanáá'deit'áanii diyin bee ats'á hodidiliyéeh yił nashigizhii dooniʼ kóná'néehda. Ts'ídá łáhági át'éego diyin God bee ats'á hodidiliyéeh bił nashigizhgo idééłnéego diné łahgo ánáyoodlííł. Hazhó'ó baa ákodadíníidził. Aanii diyin yinaalnishgo. Ts'ídá aaniigo łahgo áná'oodlííł. Aaniigo yinaalnish. Ts'ídá aaniigo idééłní. Éí deel'í shidine'é. Doo óodzólníigo isį́įdlaa dadííjį́. Jesus Christ binahj'go bidił deizna'ígíí binahj'go ániidígo diyin bił hanáá'deit'áanii éí yá diyin bee ats'á hodidiliyéeh ts'ídá dooniʼ kódoonííłgo bił nashigizh. Éí deel'í. Aanii diyin baa áshít'áahgo hodilnish. Nléédę́ę́' jít'éhéeh łahgo ájoonííłgo, łahgo ájoonííłgo, łahgo ájoonííłgo kwiłch'éhálzhish. Heidah oodlá nísélíí'níigo doo bee iina'ígíí doo łahgo ánéehgóogo. That should raise a flag for you, red flag. Áá łáhági át'éego, áá nléédę́ę́' t'éhéeh áá ákót'éego bee iina' niiłt'í'go. Pay attention. Hada'asíí. Shoh danaasį́į́. Diyin God bee ts'ííl éí yá ts'ídá łahgo ó'oolííł. He'll transform a person's life. That there's evidence. Ónáásóó bikáajʼ it'ínígo ts'ídá sahdii át'éego bee iina' ch'íídoołt'i. Éí bee éí házin. The things of God. Jó éí níłch'i diyinii, diyin God bee níłch'i diyinii ákót'éego yinaalnish. Łahgo ánahadoodlííł. Éí ákót'éego níłch'i diyinii bee házínígo doo naakinlį́įgo Jesus bidiłdeisna'ígíí binahjį'. Anii dígo ałkhanáa deit'ą́ą́ni yiníkáágo naało'nish yeełahgo ána'oodlííł. Éí yádoo ndidoo, it's not gonna fade. If nothing, it's gonna continue, it's gonna increase. Áyí wahdi'áníił dooleeł. Éí beego ał'ąą át'é. Nlé'é Moses binahjį' ahadeit'ą́ągo áhadilyaa éí, ádóók'adí Jesus bidiłdeisna'ígíí binahjį'. Anii dígo ałkhanáa deit'ą́ą́ni éí níłch'i diyiniits'į́ da'adííłnįįgo łahgo ána'oodlííł. Éí baa hajilne'é. That was verse 11, yeah? Let's do that last section, 12 through 18. God's unveiled covenant in the Spirit. Níłch'i diyinii binahjį'go. Jó kót'éego nihił chohǫǫ'į́įgo baa t'áá yisíí doo dasiiti'go dahwiilne'. Nihí dóó Moses át'į́ yę́ęgi gi'ádeit'į́į dahdoo', át'į́ yę́ęgíí ádeit'į́į dah. Jó éí hane' bits'á dinílį́įgo doo bits'á dinílį́į dah yileełígíí áden silį́į́' ji' Israel dine'é doo yik'i yik'i didoogą́ął dah jinízingo Okay. Jinízingo bik'i ních'íłti nt'éé'. Ndi éí binii bił Ndi éí binii bił biłch'aa daashchį́ háálá dííjį́į́ ji' bee ahadeet'ą́ ałtséhígíí dayółta'go t'ááshíí dą́ą́'di bintsékees bik'í nda'asti' yę́ę doonahgóó iiltsóos dah. Háálá éí Christ bee t'éiyá nahgóó adooltsos. T'áá aanii azhą́ t'áá Moses binaaltsos dííjį́į́go ndayółtah ndi t'ahdii bijéí biyi'di bintsékees t'áá bik'í da'asti'go at'é. Ndi bóhólníihii yich'į' dah ndiikaigo dabintsékees bik'é'ésti' yę́ę nahgóó iiltsos. Bóhólníihii éí níłch'i diyinii nilį́. Áko bóólníihii biníłch'idiyiinii hólǫ́ǫgi ákwaé ahoonídleeʼ. Áko nihíd'áá ániiltsot'áá nihinii'jį' bik'ída'astiʼ bii adéist'į́į́ʼ biiyi'jį' ádéist'į́į́'ígíí át'éego bóólníihii bee bits'á dinílíidii daníil'į́. Áádóó bóólníihii éí níłch'idiyiinii nilį́įgo nihiyiʼ naalnishgo bóólníihii bits'á dinílídíígíí át'éego t'áá ałkééʼ honi'ą́ągo nihí ałdóʼ nihits'á dinilíí dadiidleeł. God's unveiled covenant. Diida diyiindę́ę́'go éí yáá ts'íláshí shits'á dinilídíígíí nihił ndashigiizh dooleeł nihó'níigo at'é. Éí bininaa Jesus nihainíł'aʼ. Éí bininaa Jesus nihiníigóó ni'íiyá. Diyin God ts'ílábí bits'á didiliyééh Moses yił ihínéet'ashgo binahjį'go Moses bits'á dinilíídę́ę́'. Diyin bits'á didiliyééh binikáajį' git'íníyééh nihí ałdóʼ dííjį́įdi Jesus bił ínii-dígo aha'deet'ą́ą́nii dooní dínídiilyáago diyin ábí binii'jį' jinéł'į́ nahalingo bee nihits'á dinilíigo hinii'náa dooleełgo diyin nahádąąnaa nízin. Think about it. Diyindę́ę́'go éí áadi nahá bił chahǫǫ'į́ doonahjį' nihó'níida. Ne'éí doodah doo nihó'níida nahá bił chahǫǫ'į́ ła' ániidzínígo. God wants to do a work in our lives no matter where we came from, no matter the circumstances that we grew up in. Hashíít'éego diyaa dahoo'aʼ ndi diyindę́ę́'go shi'its'á didiliyééh nił nashigiizh dooleeł nikáajį' git'íní dooleeł nihó'níigo nihí ká ádlíiniid. Wishdeeʼ nihiłníigo ách'i nihéénáago ádíní nihiiltsoʼ háálá bídę́ę́'go biníłch'idiyiinii binahjį'go diyin bits'á didiliyééh nihikáajį' git'íní náádleełgo nihe'iinaʼ ndeilt'í dooleeł nihó'ní. He wants that for us. Dííjį́. Haayee' hazhó'ó biidiikaa. Hazhó'ó Jesus binahjį' ínii-dígo ahanaa'deet'ą́ą́nii dooní dínihíí'í dadiilníiłgo. Hánidii diyin God biníłch'idiyiinii nihidoolnish lá bidii'níigo náásniilzéełgo bee diyin bits'á didiliyééh ááyí wada'ááníiłgo nihikáajį' git'ínígo ááyí wada'ááníiłgo bee dahinii'náago ch'idiikaa. Éí Paul yínaʼ niłtin. God wants us to come into His presence. Biʼ hwálóo'di, biʼ ts'áhdi lilyéí doo nihinii'jį biʼ k'ída'astíi'góó diyín. Biʼ ts'áhdi lilyéí nihiłnidashigizhgo niildę́ę́ dooleeł. Nihó'ní diyindę́ę́'go. Nihéé óólą́ diidleełgo. Hániʼ diidooleeł, óóbidi dii'niiłgo. That's all it's gonna take. Nihidę́ę́'go. Ts'ídá dii'niigo, lábí dii'niigo. He'll do it. Niha'íídoolííł. Biniłch'í diyinii binahjigo. Nihiyi'dindoolnish. Nihiyi'dę́ę́'go łahgo ínayóodlííłgo. Wináásóó bíí, ábí, biʼ ts'áhdi lilyéí nihiłnashigizhgo niildę́ę́ dooleeł. Éí deil'ísh dine'é. Aaká bo'o óoléégo. Ałtso nídiilé. Lá bidiní. Kǫ́ǫ́di. Nahąąsjaʼ iilaa. Éí baa dahwiilneʼ. You see, that's the message of the gospel. Haneʼ yá'át'éehii. Diyin God, Jesus, nihee níł'a'go éí binahji ínii dí nihił'ahaanááʼ deit'ą́ągo. Kǫ́ǫ́di biniłch'í diyinii yiníkáádę́ę́ʼ naalnishgo diní łahgo ínayóodlííł. Éí baa dahwiilneʼ. Éí doo bik'e'éschiʼ da. Éí doo ha'íí bineʼ dé na'nt'in da. Jesus joodląąhgo. Jó diyin ábí háyáá níłtsos. He removes the veil. See, that's God's purpose. That's God's plan for our lives. That we would come into His presence. That we would share in His glory. Diyin biʼ ts'áhdi lilyéí biʼ niildę́ę́ dooleeł yiniyé. Wishidę́ę́ʼ nihiłniigo. Nihika'adiinii. Nídiilé. Óólą́ bidiní. Hániʼ dii kǫ́ǫ́di sha'iinaʼ bidiniigo. Baa diní'aa. Give your life to Him. He'll do the rest. Bidę́ę́'go éiyá biniłch'í diyinii niyi'dinaalnishgo łahgo ínanoodlííłgo haan didoodlííł. Bí biniʼ biłt'éego ne'é. Haan didoodlííł. Éí deil'ísh dine'é. Éí Paul nzánóo yínaʼ nistą́ą́. In the new covenant, each Christian is called to reflect the glory of God. Oodlá níniidlį́įgo nihikáá hwadoo'niidii, oo'dii'niidii, diyin God biʼ ts'áhdi lilyéí nikáajiʼ yit'í nínáádleełgo biʼ nanáá dooleeł biniyé wishidę́ę́ʼ ndoo'niid. Éí deil'í. To open ourselves up to the transforming work of the Holy Spirit to make us more Christ-like. Jesus Christ biniilt'é dooleeł biniyé. Kǫ́ǫ́di k'ad nihe'iina'ígíí bich'į'ąąʼ deilyago lá bidii'niigo. Biniłch'í diyinii nihiníkáá nihiyi'didoolnishgo. Wináásóó hasht'e nihiléego, hasht'e nihiléego. Wináásóó diyin God biʼ ts'áhdi lilyéí nikáajiʼ yit'í nínáádleełgo. Oodlá nílįįh dooleeł. But we have to say, kǫ́ǫ́di, here I am. We have to open ourselves up to Him, to Jesus. Áadi, Bee hazíngo nihiiyí didoolnish, ahot'áánaanish, éí deiiní. Ládidiishníí nosíngo. This altar is open. Let's come. Hazhį'í Jesus kǫ́ǫ́ shíi'na' náádabdidii'níí. Let's open our lives to Him. Nihe'iina'ígíí óbaa náádadidiit'áá. Nihe'iina'ígíí óbich'į'ąá náádadiilníí.